Paulosi uri zwine vhe na tea u zwi ḓivha ndi zwa uri khonani mmbi bvisa mvumbo mmbi, khonani mmbi bvisa mihumbulo mivhi. Zwine khonani mmbi a vha ṱalutshedza tshone ndi tsha uri musi vhone vho ya khaye vha tshi amba uri ṅwana wa mme anga zwa vhuhadzi zwi khou konḓa zwi khou vhavha hangei muḓini a hu dzulei, hoyo khonani mmbi zwine a ḓo amba zwone u ḓo amba ri vhuhadzi ho balela miyaṋu na ni pakani thundu ni ṱuwe ni ye ha miyaṋu. Ngani? Ngori ndi khonani mmbi, a huna a huna u amba amba hana nyambo dzo fhaṱisa. Ngani? Ngauri o dzulaho khae ndi Sathane, ane Sathane ha ngo ḓela u fhaṱa, o ḓela u thutha. Zwino vhathu vha tea u zwi ḓivha, vha tea u zwi ṱalukanya zwori musi vha tshi tshila vha tea u tshila vha tshi thanyela na khonani dzine vha tshila nadzo. Ndi zwine ngazwo ipfi ḽa Mudzimu buguni ya Jeremia kha 9 kha 3, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, ṅwana wa muthu, hezwi musi u tshi khou tshila to tou takala musi u tshi tshila, mara u ḓivha u ṱalukanya, u thanyele na khonani yau, u thanyele na ṅwana wa miau. Ndi zwine ngazwo ipfi ḽa Mudzimu musi ḽi tshi imbiwa vhathu vha ya imba vha ri, khonani yanga yone yone ndi Yesu a ntshidzaho. Ngani? Ngori khonani mbuya ndi Jesu.